Head kuulajat, koe kuulette, kortus, sadet. Lunatun numeraatios. Lõunamäe raadio kuulaja. Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulete saadet Vabaduse hääl, järjekorra numbriga 41. Juba järgmisel nädalal, 20. juunil kell 12 algavad vandenõuanalüütikute suvepäevad. Kahepäevasesse programmi mahub nii asjalikku kui lihtsalt lõbusat, ehk meelte teravdamist ja ka meele lahutamist. Täpsema info leiate Facebooki üritusest vandenõuanalüütikute suvepäevad 2024. Huvitav fakt. Suvepäevade paiga omanikule tuli ühe konservatiivse erakonna liikme poolt telefoni kõne, kus tunti huvi, kas suvepäevadele tuleb ka Maik Kalamus. Nimelt olla neile kaevatud, et Maik Kalamus osaleb ka. Sellist infot ei olnud ürituse lehel ega mitte kuskil mujal. Lihtsalt kellegi oletus. Küll aga oli Facebooki ürituses kirjas, et kutsutud on ka peaminister Kaja Kallas. See konservatiividel üldse ette ei jäänud. Lasse Kajake tuleb, peas, et Maik Kalamus hoitakse inimestest eemal. Väga huvitav lähenemine. Tean Maiki, tean kui pühendunud ta on, mis ta eesmärk on. Kui keegi ongi üleskujetud teda pettiseks pidama, siis isegi sel juhul pole loogiline, et ta Kajast rohkem ohtu kujutaks inimestele. Ja Kaja kutsumisega seoses on oma lugu. Kuna meid võrukaid tituleeriti Eesti kõige kurjemateks, presenteerisin ma viisakalt, aga otsekoheselt sõnastatud kutsega, meie soovi leida ühine keel. Loen teile kutse ette. Tere! Viimastel aastatel on aset leidnud sündmused, mis on meie niigi väikest ühiskonda lõhestanud kurvaks tegevas ulatuses. Laias laastus on kaks leeri. Need, kes usuvad pimesi, mida peavool ütleb, ja need, kes leiavad aega ise uurida, mis tegelikult toimub. Kumbki varianti ei garanteeri 100%-liselt tõeteele sattumist. Küll aga on viimaste aastate sündmused peegeldanud, et suurem lootus tõest pilti kokku saada on just peavoolust kõrvale vaadates. Valik, millega kaasneb silt vandenõuteoreetik. Meie vandenõuanalüütikute seas on silmapaistvaid arste, teadlasi, oma ala spetsialiste, edukaid ja muidu tublisid inimesi, kes lihtsalt on suure mängu meie maad ja rahvast hävitava mängu läbi näinud. Oleme küll vähemus, just kui ei omaks õigust teie aega ja tähelepanu paluda, aga kas mitte vähemused ei pidanud just eriti hinnaline osa ühiskonnast olema? Olete lahkelt oodatud meie 20. juunil kell 12 algavatele vandenõuanalüütikute suvepäevadele Vahemetsa talu Hellenurmevalt Tartumaa. Jääda soovidega Kertu Luisk. Kutse läks teele 24. mai õhtul, vastust pole siiani saanud. Ehk siis võite rahulikult hingata, ta ilmselt ei tule, aga isegi kui juhtuks ime ja ta tuleks, siis teadke, et ma olen ka koha peal olemas. Eelmises saates jätsin õhku politseilt tulnud teabenõude vastuse, mis puudutas liitlasväelaste poolt toime pandud kuritegusid. Lühidalt olid küsimused, mitu kuriteo teadet vägistamise toimepanemise kohta Võru maakonnas on Lõuna prefektuuri kagu politseiaskonnale esitatud alates 1. oktober 2023. Juhul kui sellised kuriteo teated kaebused on esitatud, siis kas on alustatud kriminaalmenetlust ja milline on nende menetluste hetkeseis? Kuidas ja kes menetleb süütegusid, kui selgub, et süüteo on toime pannud liitlasväelaste, sealhulgas Ameerika Ühendriikide sõjaväelane? Mind on teavitatud, et eri asjade uurija Evelin Paju soovib mind küsitleda korrakaitseseaduse paragraaf 30 lõige 1 ja 2 alusel, milline on avaliku korda ähvardav oht, mille ennetamiseks, väljaselgitamiseks või tõrjumiseks või korra rikkumine, mille kõrvaldamiseks mind küsitleda soovitakse. Vastus. Alates 1. oktober 2023 kuni käesoleva ajani on PPA andmebaasis registreeritud 4 seksuaalse enesemääramise vastast kuritegu. Antud asjades on alustatud kriminaalmenetlust. Kohtueelse menetlustega seotud andmeid PPA ei väljasta. Teabenõudes küsitud ajavahemikul on PPA andmebaasis registreeritud 7 infojuhtumit, mis on seotud erineva seksuaalse alatooniga. Eesti Vabariigi territooriumi liitlasvägede ja sõdurite poolt toimepandud seksuaalse enesemääramise vastaseid süütegusid menetleb PPA. Kui ma olen lugenud need rahvusvahelisi leppeid, kuhu meie siis oleme nüüd alla kirjutanud, kuigi meie on hoopis midagi muud kui need asjapulgad, kes võtavad voli meid esindada, siis nende lepet alusel ei ole võimalik PPA-l need asju menetleda. Ilmselt siis PPA menetleb täpselt nii kaugele, kui selgub, et tegemist on liitlasväelastega ja siis antakse asi üle militaarpolitseile. PPA on teid kutsunud korrakaitseseadus paragraf 30 lõige 1, Lõuna prefektuuri
prefektuuri Kagu politseijaoskond Euroopa politseimaja, et küsitluse käigus välja selgitada teie poolt väidetavate liitlasvägede sõdurite poolt toimepandud süütegude ja tehiolud. Teie poolt väidetavad liitlasvägede sõdurite poolt toimepandud süütegude puhul on tegemist esimese astme kuritegudega, mis on avaliku korda häirivad ja ohtlikud. Kusjuures ühe juhtumi puhul see ei olnud isegi mitte vägistamine, vaid see on inimrööv. Kui siin tuimastatakse, visatakse kaubikusse, siis see ei ole lihtsalt vägistamine üksi, aga inimrööv on väga, väga karm asi, isegi kui siin mingi aja möödudes visatakse bussist välja, see on ikkagi toime on pandud inimrööv. See on nii ohtlik asi, millest oleks pidanud politsei teavitama suurelt kellakülge panema, et juhtus selline asi, olge valvel, sellised retsidivistid on meie seas paikus. Ja kui peale selle info lekkimist politsei ütles kohalikule ajalehele, et mitte ühtegi vägistamisjuhtumit pole aset leidnud, noh, haiglandmed juba on hoopis midagi muud, et see mätsimine viitab ja millelegi. Ja sellel vastusel ongi mitmeid probleeme. Ja siin täpselt see tunne, et olulised aspektid on kas välja jäetud või ebapiisavalt käsitletud. Ja see, et varjatakse menetluste hetkeseisu, ja, et jah, ma saan aru, et kui see on käimas, siis ei tohigi väga palju rääkida, aga mulle tundub, et siin räägitakse väga palju vähem, kui oleks võimalik rääkida. Ja kui ametlikud vastused jätavad olulised küsimused vastused või käsitlevad neid pealiskaudselt, jätab see mulje läbipaistuse ja vastutuse puudumisest, mis omakorda võib suurendada usaldamatust ametivõimude suhtes. Ehk kui vastamine võtab aega peaaegu kuu ja sealt ei tule see maksimaalne aja venitamine ja sealt ei tule selliseid, kuidas ma ütlen, et nad ei vasta siis maksimaalselt, et me võtame selle suure aja selleks, et vastata maksimaalselt hästi, vaid see venitamine kasutati ära selleks, et strateegiliselt läbi mõelda, kuidas vastata, aga milleks strateegia mängud, kui tõde on üks ja lihtne. Politsei oligi varem vaja kohalikus ajalehes väitnud, et ühtegi sellist juhtumit ei ole. See väide on nüüd selgelt vastuolus ametliku vastusega, mis kinnitab 11 juhtumi olemasolu. Neilgi enam politsei ei ole täpsustanud, kas need juhtumid on seotud liitlasvägede sõduritega, mis oli üks minu teabenõude keskseid küsimusi, mida me ja tunnistan ei sõnastanud päris üheselt, aga eks ma esitan uue ja parema teabenõude. Õiglus ja läbipaistvus ei grammigi vähem on minu ootus ja panen teile südamele, et ka teie kogedes või kuuldes ei valiks apaatsust, vaid esitaks järgnevaid küsimusi, kui te kohtate kedagi, kes on kogenud midagi või teab kedagi, kes on kogenud midagi taolist. Ärge jätke neid lugusid sinna paika. Mingi hetk see selline, mina ütlen, et hea teo tegemata jätmine on väga lähedal patule, et kui sa tead, et sa saad kedagi aidata ja sa ei tee seda ja see on ka üks põhjuseid, miks mina nendel hetkedel ei saa jääda tuimaks kõrvalvaatajaks, ma lihtsalt tean, et see maksaks mulle hiljem kätte. Ja hetkel tundub, et linn on tehtud liitlasväelastest tühjaks, et teema vaibuks, natuke positiivne, aga arvestad, et siia on planeeritud need 5000 tükki. Küll nad uuesti linna üle ujutavad, sest siis juba meil ei ole enam mitte mingit võimalust häält teha, sest lihtsalt me saame vaikselt vähemuseks. Mõelge ise, kui siia tuleb 5000 liitlasväelast, kellele meie jurisdiktsiooni ei kehti. Palju on meil linnas, arvutage välja, palju on näiteks meeste rahvaid, kes on suutelised oma pere heaolu kaitsma. See number on üli väike. Et see, me oleme tegelikult ühe katastroofi lävepakul, kui me täna ei tee häält. Ja Suvi, kes oma silmaga seda kinnimakstavad kaitsevõime koosseisud rehvavad nägema, võivad hakata kahtlustama, et Kertul on õigus. Ilmselt see on ka üks point, miks linn on nendest tühjaks tehtud. Turismi hooaeg ikkagi ju. Ja sel puhul on ilmselt ka paugutamistega paus. Jah, ma tean, soojaga on suurem tulekahjude oht. Aga ilmselt ka see, et nüüd käibki muud Eesti rahvast ja kagunurka rohkem ja siis kui nad kuuleks, mis paukude keskel me siin elame, nad saaks aru, mida need kagunurka omad seal hädaldavad. 10. juunil toimuski lühikese etteteatamisega riigikaitse investeeringute keskuse poolt mürauuringut tutvustav rahvakohtumine. Sain selle info vähem kui nädal enne kohtumise toimumist juhuslikult Rõuge valla Facebooki lehelt. Võib-olla nende vähes etteteatamise taga oligi hea südamlik soov võimalikult ruttu info rahvani tuua,
Aga arvestades Kaitseministeeriumi kommunikatsiooni eelarvet ja võimekat kommunikatsioonispetsialisti Andre Maimetsa, oleks saanud seda infot levitada oluliselt rohkemates kanalites. Miks seda ei tehtud? Küsisin neilt otse, kas nad kardavad rahvast? Vastuseks tuli küsimust naeruvääristada püüdev naer ja aitus. Uuringust endast. Mul oli raske seda tõsiselt võtta puhtalt seetõttu, et numbrid ei tahtnud klappida. Sisendi info ei klappinud meile seni esitatuga. Harjutusvälja kasutuskorda pole siiani loodud, aga millegi alusel saadi uuring, mis võimaldab väited leevendusmeetmete abil harjutusväljale saab rohelise tule anda. Veel häiris väide, et vibratsioonitaseme mõju ehitistele on alla normi, ehk ei ületa normi. Ometiga on ümbruses värskamate remontidega elamud silmitsi probleemiga, et seinad mõranevad ebaloomulikult kiirusel. Ütlesin avalikult välja, et olukord on just selline ja ei saa siia kolinud noorperedele ette heita, et ise tulite harjutusvälja ligi elama. Pea 12 aastat tagasi lubati kohalikele, et kui lastakse kaitseministeeriumil laiendus ära teha, on see lõplik. Suur kole vale. Kui kaardil näidati senise harjutusvälja piire ja planeeritava omi, läks mul süda pahaks. See kasvuspurt on võigas. Öeldi, et mujal olla seatud normid veel kõrgemad. Meie argument oli, et mujal ehitata neid harjutusvälju linna kõrvale. Aga Elari Kalmaru väitis, et kuskil olla samamoodi ehitatud kohe linna kõrvale. Meie küsimise peale ta seda linna nime siiski ei avaldanud. Eriti häiriv aspekt on, et muinsuskaitse on allkirjastanud dokumendi, mis välistab mõju uuringud muinsuskaitse objektidele. Miks nõuti ametnikelt välja sellise dokumendi allkirjastamine, kui väidetavalt mõju puudub? Aga kõik need poliitikud, kes lasevad sellistel olukordadel aset leida, tulevad rinnad kummis linna sünnipäeva pidama kiitlema, kui vana ja väärikas linn meil ikka on. Samal ajal on meie vanad väärikad majad samasugune ohverdus nagu meie naiste ja laste turvalisus. Laste sõbralik linn ma ei jää. Ja küll... Kui Riigikaitseinvesteeringute keskuse pikaajalise partneri Akukon OÜ poolt tehtud uuringu peale küsiti, kas ei võiks neid norme seadusega siduda, et rahvas saaks end normide ületamisel kaitsta, paluti isegi ettekandjal vastata lihtsalt ei või jaa, tuli vastuseks, et ta ei vasta. Need mitte vastamised on tegelikult päris head vastused. Kui MTÜ meie Nursipalu esindaja viitas Soodlas tehtud täiendavale uuringule, kus tööd teostas üks teine, akrediteeritud ja kaitseministeeriumiga mitte seotud ettevõte, selgus, et norme ületati drastiliselt. Esinejad ei soovinud sellest aga midagi kuulda. Huvitav on ka meediakajastus. Kui kohalik leht Võruma teataja pealkirjastas kohtumise Nursipalu müra uuring, müra norme ületatakse paaril päeval aastas. Mida nad hädaldavad paaril päeval aastas? Siis Lõuna-Eesti Postimehe pealkirjas seisis. Uuring ennustab Nursipalu naabritele normist kõrgemat müra. MTÜ meie Nursipalu kokkuvõtte üritusest oli selline. Tegeliku müra mõju ei avalikustatud, sest ilmselt oli vaja jätta ajakirjanikel mulje, et planeeritav müra on normikohane. Müra uuriti modelleerimise teel, ehk kohapeal mingeid mõõtmisi pole tehtud. Uurijaks firma Akukon, ettekandja jutt tõi asjasse rohkem segadust kui selgust, kompott valedest alusandmetest, eriala terminitest ja asjakohatutest võrdlustest mingite 2023. aasta laskegraafikutega. Materjale rahvale ei näidatud, samuti ei näidatud jooniseid suure müra mõjust, mis oligi ju kõige põletavam küsimus. Selle asemel näidata mingit keskmise käsirelvadest laskepäeva joonist ja väideti, et müra ei ületa norme. Kui inimesed hakkasid küsima, siis ikka selgus, et seda väita ei saa ja tegelikult maksimaalselt müra olukorra joonist rahvale ei näidatagi. Pidavad tulema hiljem. Müra uuringu tegija ütles, et tema vastutust ei võta, kuna lähtus RKIKi ehk Riigikaitseinvesteeringute keskuse antud alusandmetest. RKIK omakorda vastutust ei võta, sest lähtuvad omakorda uurijalt saadud tulemustest. Rahvas nõudis, et tehtaks uus müra teemaline koosolek piisava ette teatamise ajaga ja info jagamisega. Sest olgem ausad, RKIK oma kommunikatsiooni eelarve juures oleks pidanud hakkama saama enam aga kui väikese teate avaldamisega oma Facebooki lehel paar päeva enne koosolekut. Päris laskmised lubati teha aasta lõpus või uue aasta alguses. Kui 6. oktoobril Võrus lubati müra uuringut kuu lõpuks, siis selle loogika järgi võib reaalse uuringuni minna mitu aastat. Toimunud koosoleku video salvesti selle jäte YouTube kanalilt Andres Treijal. Soovitan soojalt vaadata. Teine oluline teema on see, et Riigikaitseinvesteeringute keskus taotleb kompleks luba veevõtuks ja katlama ja heitmete paiskamiseks välisõhku. Keskkonnaamet on seisukohal, et avalik arutelu ei ole vaja.
MTÜ Meie Nursipalu jagab oma veebilehel nursipalu.org üleskutset, et inimesed pöörduksid keskkonnaameti poole, sest tegemist on väga paljusid inimesi puudutava ja keeruka materjaliga, mida tuleks kõigepealt avalikusele tutvustada. Miks see peaks sind puudutama? See puudutab sind otseselt, kui elad lähipiirkonnas, eriti Võru, Jubaküla, Käed, Sogupea, Võlsi, kasutad vett ja hingad õhku. Kuigi esimeseks aastaks planeeritakse veevõttu puurkaevust 70 kuubmeetrit päevas, on tegelik tarbimise plaan tulevikus kordades suurem. Kui sind huvitab, kui palju liitlassõdureid plaanitakse linnakusse veevõttu järgi majutada, kui sind huvitab, kuhu suunatakse reo- ja sadevesi, Ura oja voolab teatavasti Vagulasse, kui oled seisukohal, et vesi on ressurss, mida tuleb kasutada säästlikult. Kutsume üles esitama ettepanekut, et asja arutamiseks korraldatakse avalik istung. Selleks saada kiri info@keskkonnaamet.ee või posti aadressil Aleksandri 14 51004 Tartu. On küll märgitud, et hiljemalt 6. juuniks, aga mina näiteks saatsin kirja veel hiljem, sest ma tunnen, et kõik mõju, mida me omalt poolt anname, surve, aitab kaasa sellele, et mõistetaks, et siin pole neid rahulolematuid ainult paarkend aktivisti, vaid enamus kohalikust rahvast ei soovi sellist reaalsust, ei soovi sellist tulevikku. Seega leheküljed nursipalu.org leiate vajalikud andmed. Kirja sisuks võib-olla näiteks nõuan keskkonnaloa, menetlus M127643, arutamist avalikul istungil, et selgitataks loa sisu. Alles peale avaliku istungit peaks olema võimalik esitada ettepanekuid ja vastuväiteid. Kirja saaja keskkonnaamet. Ja ma panin oma kirja teile, sest mul on hääl. Mitmed kirjutasid mu valimiste teemalise postituse alla, et kui valimas käid, annad oma hääle ära. Ja siis minu eest teaks otsuseid, mul nii-öelda pole enam häält. Minu hääl läks kandidaadile, kes ei plaaninudki võitu. Ta teab, et teie valimistega timmitakse võitjad välja. Eesmärk oli kandideerimist kasutada MTÜ Konservatiivne Eesti järgmiseks kohtuprotsessiks. Minu postituses oli kirjas. Käisin valimas, panus kodanikuna antud, hea ja tubli tunne. Nüüd saab järgmiste valimiste nii rahuliku südamega ainult oma isiklikule elule keskenduda. Ja sulgudes selgitus, proovisin ette kujutada keskmise eestlase tänast emotsiooni. Minu hääl kestab ja kannab ikka edasi. Need on sellised programmid, mida laseme endale panna. Kui valima lähed, pole sul enam häält. Sinu maksurahadega tehakse rumalusi, sinu eest otsustatakse ja nii edasi, mida kõikem sain kommentaaridest lugeda. Kui olla paatne omaette tõmbuja, siis sinu mõju ei ole ju kuidagi teisiti, kui sa kas käid valimas või ei käi. Point on selles, et valimistest ei sõltu mitte midagi, kuni me ei hakka süsteemi ennast murendama. MTÜ Konservatiivne Eesti just selles suunas töötabki. Tänase sisse juurutatud mäng nimega demokraatia, see ei ole ju meie maa ja rahva huvides. Ja kui nii raiskema maaega heietamisele ja parima elufilosoofi selgitamisele, läheb nende hävituskaravan ikka edasi. Ja see hävituskaravan toimib päris peeneid võtteid kasutades, et meil tuleb kogu aeg olla ärkvel tundlad püsti. Näiteks, kas te teadsite, mis vanusest alates saab lastesõbralikus Võru linnas posti tantsu õppida? Ma jätan siia 10 sekundit pausi, et saaksite oma ette vastata. Kordan küsimust veel enne pausi. Mis vanusest alates saab lastesõbralikus Võru linnas posti tantsu õppida? Mõelge nüüd rahulikult, mis see number võiks olla? Seni vastanud ei ole ligi lähedalegi saanud. Õige vastus, seni kõige madalam vastus, mis on pakutud, on 12, kõige populaarsem on 16, ehk kaks korda rohkem kui tegelik number. Õige vastus on 8, ehk siis 8-aastane võib juba valida sellise spordiala kasuks. Spordialana seda meile siis esitletakse, aga millega selline harrastus tegelikult seostub? Arvestades, et meie linna on planeeritud 5000 võõrväelast, kes oma senise käitumisega on needanud oma vaba aja veetmise eelistusi, siis jah. Au ja kiitus lapsevanematele. Te teate, kuidas teie võsukesed nälga ei peaks kannatama. Esialgu olin kindel, et see on mingi möödarääkimine. Jah, postitants treeninguna võib olla füüsiliselt palju nõudev sport, aga olemuselt on sellel ikkagi tugev seksuaalne toon. Uurisin otsaasutuse treenerilt ja selgus, et juba 8-aastased on oodatud.
Esitasin vastava infoga linnavolikogus. Teemaks oli eelarve suur puudujääk, mille peale öeldi korduvalt, et kõik on hästi. Oppositsiooni paha meil oli ilmselge. Püüdsin siis mõistavalle ja tõin esile, et tegemist on New Age lähenemisega. Affirmatsioonid korrutada, kuigi öeldu tegelikusele ei vasta. Abiks ikka, hakkab natuke parem. Niisamuti korrutatakse meile, et lastesõbralt linn, pöördudes päris probleemidega linnavalitsusse, ka personaalselt linnapea poole, keeldutakse probleemide olemusse süvenemast, korrutatakse ainult, kui hästi kõik on. Näiteks lasteaeda tuleb tagasi tööle lapsi väärkohelnud õpetaja, mures lapsevanem teavitas sellest kohaselt linnapead, aga vastuseks tuli, et lapsevanem peab tõestama, et on probleeme. Kus juures neid näiteid, mida on inimest oma vahel rääkinud, on küll ja veel, aga linn ise ei uuri. Ei. Ja nagu ikka korrutati, et kõik on hästi, ainsad probleemid on probleemidele tähelepanu juhtivad inimesed. Igatahes tõin seose, kuidas lastesõbralik linn ja militaarlinn on omavahel kokku sulandunud, 5000 liitlasväelast vajavad ju lõbustamist. Minu küsimusele, mis vanusest alates saab Võru linnast postitantsu õppida, ei volikogu esimesega linnapea ei vastanud. Volikogu asiaesimees ütles ainult, et see olümpiaala ju, Vastasin siis ise, et alates 8. eluaastast sport olümpia. Masendav, kui külmaks infokild ruumis viibjad jättis. Seal on pedagoogid, sotsiaalvaldkonna töötajad, lapsevanemad. Järgmiseks võib-olla näiteks striptiisi õppe alates 8. eluaastast. Mis? See on ju tants, kunst! Ja vanameelsed, olge vait ja nautige maailma arengutrende. Aga kahjuks mõistan üha enam need, kes lihtsalt stoilise rahuga ignoreerivad seda uuenevat maailma, lihtsalt eemalduvad, elavad omas mullis. Seda hullust enam tagasi ei pööra. Tuleb lasta lihtsalt loomulikult põhja ära käia. Aga see on selline kaheti mõistetav, sest tolline eemaldumine, et sa kas lihtsalt lased kõigil nendel ohvrite lased leida või sa vähemalt omalt poolt väljendad, et see on vale ja siis oled oma rahus edasi. Ja näiteks kuni Europarlamendi tulemuste avaldamiseni mõjus Jüri Ratas Instagram mulle lihtsalt naljakalt. Mulle saadeti neid juppe, vaatasin, naarsin, saatsin edasi. Ma olin nii kindel, et keskmine eestlane sellist idiootsust tõsiselt ei võta. Hääled antakse sisulistele pöördumistele. 33612 häält. Paremuselt kolmas tulemus. Ja okei, e-valimiselt need veits häkivad kogu toimuvat. Aga seal oli ikkagi kõvasti paperhääli. Ja paperhääli ka hea saab petta, aga mitte sellises ulatuses. Ja ma olin täiesti šokis. Ja Instagrami aktiivsed kasutajad on oht, et järgmiste valimiste aegu vallutavad selle keskkonna poliitikud. Aga lihtsalt nüüd arvestagi, et Jüri Ratas korda 1000. Ehk siis inimesi isegi huvita, kes kus istub, kuidas meid esindab suva. Need nii-öelda vandenõuteoreetikud on aga kursis enam aga kui peavoolu uime. Jüri Ratase kohtumine Bill Gatesiga, Jüri Ratase sõlmitud koronapasside leping WHO-ga, Bilderbergi kohtumisel käimine, asjad, mida peavool on maininud, aga mida need momendid tegelikult tähendavad, kaasa toovad, see vajab analüüsi. Siinkohol kasutangi lõpetuseks võimalust teid eelkord kutsuda 20. ja 21. juunil toimuvatele vandenõu analüütikute suvepäevadele Helle Nurmes. Täpsem info Facebookis ürituselt nimega vandenõu analüütikute suvepäevad 2024. Sääne sai sõst täämpäneva pahuse helü. Inne järgmist saadet on meil üts pööripäiv. Mujaos tähenda see pööripäev aigu, kui mi läämi uudu aigu üle ja mi saa valli, mida mi jätami, säladaada ja mida võtame hindega üten. Ja mi võida peale mõtelda ega päiv, et mi ema soovi võtta, mida jätta. A pööripäev aigu on tal otsus oli väga palju suurem vägi taga. Tuu pärast tule ka hengega läbi tunnata, mida mi päriselt peassi maha jätma ja mida hindaga hoitma. Niisamuti tule meil mõtelda, millega mi soovime tekkunu ruumi täyta, muidu täydetesta mi iist ja ta pruugi meile miilduda. Kõkku hääd ja järgmitse kõrrani. Üts
paigake ilman on viil. Üts paigake miu jaos, kust üts kõrda lasse tiid. Ei tää missas kuuda kaos, säält paigast mia lüvägike. Mis süeme laarmas on, sääl paigan võimia ikke, ku süemel rasse on. Vana vanembe ellive sääl, iileles sääl miu emä, latse laiali ilma päel. Si paigake ilman on viil, ta jäänud on miu jaos. Ei tää, mis mia sõsti, ku üts kõrta ära kaos. Paigake ilman on viil, üts paigake miu jaos, kust üts kõrda lasse tiid, ei tää missas kuuda kaos. Saade on salvestatud 2024. aastal.